buat slime. Cuman 2 bahan aja, dan bahan yang kalian butuhkan adalah sampo clear, aku punya 2. Yang kedua adalah garam. Oke, alat-alat yang kalian butuhkan adalah pengaduk atau sendok dan mangkok. Oke, kita mulai aja ya. Kalian harus siapkan dulu sabun clear. Salah, sampo ya, bukan sabun. Oke, tuang ke dalam mangkok. Kalau udah, masukin garam dikit-dikit dulu ya. Aduk sampai merata. Kalau udah rata, kalian nyobain lagi samponya. Udah campurin, kalian aduk ya. Kalau udah rata, kalian masukin ke dalam hakol atau seperti tempat-tempat lain. Setelah itu kalian tutup dan masukin ke dalam kulkas ya. Aku taruhin dulu. Kalau udah diisi guys, kalian tutup ya. Kalian taruh ke dalam kulkas selama 2 hari ya. Oke, jangan lupa like, share, and comment, tapi komennya bagus-bagus ya. Bye.